Parlamentu Nasionál konsidera deklarasaun Tribunál Rekursu kona-ba regra rekrutamentu kadetes foun PNTL inkonstitusionál ne'e la loos. Deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos, husu Tribunál Rekursu tenke mensiona artigu kona-ba ninia interpretasaun ne'ebé dehan inkonstitusionál, tanba rekrutamentu ba kadetes foun PNTL ne'e tuir regra. Agora, rekrutamentu polísia kadetes foun ne'e bazeia ba ezijénsia Estadu nian. Ne'e ka lae? Porque ita haree ita-nia efetivu membru Timor, iha Timor laran tomak ne'e la to'o 5000, 4000 e tal. Iha várius problemas maka iha instituisaun PNTL. Balu katuas tiha ona, balu moras hela. Tanba ida-ne'e maka governu haree katak tempu atu halo rekrutamentu. Maibé kondisoens ida maka ita tenke haree, porque ne'e eziste tiha ona. Katak iha foin daudaun ne'e iha proporsionál, tuir diskusaun ne'ebé haree, para iha ekilíbriu, tenke iha justisa sosiál. Entaun, iha rekrutamentu ne'ebá, iha kuota ba juventude, kuota ba feto, iha mós ita iha Timor ne'e buat ida valorizasaun ba veteranus nian, fó mós kuota ba veteranus sira-nia oan, iha mós kuota ba polísia sira-nia oan. Ida-ne'e transparénsia, regras ne'e transparénsia para depois bele hola parte ne'ebá. Agora, se tribunál nia interpretasaun dehan katak inkonstitusionál, ha'u mós la tenke mensiona artigu ruma, mas se dehan de'it ba regras ne'ebé maka prosedimentu rekrutamentu ne'e inkonstitusionál, ne'e ha'u haree katak la loos. Porque ita-boot sira haree katak foin daudaun rekrutamentu 400 ne'e atu taka de'it ba kultura ida, katak agora daudaun iha 2026 ne'e sei iha reforma obrigatóriu 180 e tal, 180 e tal be polísia. Ne'e la to'o. Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, hanesan mós membru Komisaun B parlamentár ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, husu Komandu PNTL ho Ministériu Interiór atu hadi'a regra hodi labele hamosu diskriminasaun. No liga ho kestaun ne'e, Komisaun B iha Parlamentu Nasionál sei bolu Ministériu Interiór no Komandu PNTL atu esklarese kona-ba asuntu refere. Ha'u-nia regra rekrutamentu ba ita-nia kadete foun sira-ne'e, tribunál kuandu kestiona ida-ne'e, hanesan Komisaun B mós husu nafatin ba ita-nia Komandu PNTL atu hadi'a ninia regras jurídikus ne'ebé maka labele hamosu diskriminasaun, maka iha momentu Komisaun B mós koopera hamutuk ho iha Ministériu Interiór, Komandu, atu rekruta membru PNTL sira, kadetes foun sira-ne'e, ba iha ita-nia veteranu, veterana sira-nia oan ne'e, ne'e prioridade mós. Basi, depois, ba mós ita-nia joven polísia sira. Ne'ebé ne'e importante para mosu, importante para mosu ne'e, ita Komisaun B, ami sei, ita tempu barak ne'e, ami sei audiénsia ho Ministériu Interiór, ho Komandu Jerál PNTL, para bele husu klarifikasaun ba sira. Ya, sira, bebas di negara. Tanba ita obriga atu audiénsia sira, mas depois, informasaun sira, informasaun ho tribunál, hamosu katak rekrutamentu ne'e inkonstitusionál, ne'e ita obriga haree, ne'e Komisaun B mós, ita tempu barak ne'e, ami sei iha ajenda para audiénsia ho ita-nia Ministériu Interiór, Komandu Jerál PNTL. Portantu, daudaun ne'e prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL tama ona iha faze teste saúde. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.